Te menang akhei angni sa thong tame risak dunlonang. Hako pirthe kangduk pen Hemphu Mukrang Thanthiri Arnam atum nangthan nangpare kurusar atum aphan lasi pini pen rim birpi ya pangchong ilitum pangthir ponnang. Karbi anim paklar lonang, Karbi anim saphong ke 1949 an do. Lasi ilitum kurusar ingthirjir lonang, tirikam mesen lonang, tirim aphan chongthuiri, Arnam aphan chobairi, lahai sap pavir, lahai sap pavir nangne, chiki nangne, chevar nangne, che-o nangne, chekak nangne, pirthe dotik, purthimi cheklang ni dotik tame, ilitum anim abangke rengbiang nangji, ethe, honghari mate ilitum anim ke, chiklo angni dolo pu pen, purthimi dolo pu pen ke, ilitum anim ke, ilitum ke, Karbi atum anim ke, karkli kaphe join no, kurusar kehai atum lapen ke, Karbi honghari kachinghon, kachinghon arat kedo-an. Inim le avete, muhe ta thanlo. Inim le avete, ekhai ta, ilitum khai kangthim pu ta chipu thek, chipu longlelo. Pirthe along neli pen than adim juidamlo. America pen chenglo. Neli Netherlands pen chenglo. Lapen penang pirthe adim France atum anta neli damlo. Penang juidam pilo 37 countries kedamtang neli. Huri somar ahut pen. Sita pini penang pirthe angkang along tame amethang ani adhorom ingbo-et amatsi halatum ke amethang ajutang jubat avedet, amethang alabati avedet, amethang apindeng sumpot avedet, amatsi latum aphan ke English pen pulo atheist, arnam ave, arnam avedet pu akhai si mandetlo. Lasi latum ke khai kangthim. Inim dove, lasi ilitum inim ke, ho pirthe chiklo angni dolo pu pen ke, purthimi dolo pu pen ke ilitum kekroi, angni abang ke, ilitum ke karkli kephe jo. Muhe neli kipu daksi, neli chetok voivoi, alamjir, chokchedet tahai, kurusar atum do, neli matha matha, ho neli sar, neli phi, nangthan alam si mo pen neli chetok kok, lapen mo angme kok, tata tuta meta neli tok, si neli lapuso, laso, ilitum, aron barim, alam si neli chengso tok, ketok dolang, sita neli pepleng, ladak pepleng petelo, lasi kechok kechok cheta ilitum chepekeng ponbom nangpo. Emethang apai aphan kachinghon. Emethang anim kachinghon. Emethang adhorom aphan kachinghon. Emethang ajutang aphan kachinghon. Lake bang apai aphan kelangselet pu kali. Bang adim aphan kelangselet pu kali. Lasi, ilitum anim karkli kaphe jo. Pirthe atang kapachethang nangji aphan ning isipet pen ilitum chingripet pensi ilitum party, dhorom, chesong, a party song chejongje pin pen eklai vetsi ilitum do nangji, lake ilitum karkli kaphe jo, ho pirthe kedo, ilitum pirthe dolo pu pen. Chiklo angni purthimi dolo pu pen ilitum kekroi ani lake ilitum karkli kaphe jo, lake ilitum eklai vetsi do nangji pusi neli dak kedo arat aphan ta choningri. La Teron Soto Pator Kahai kethan along pini montri dunpiklo, lapen ke ilitum alum sepo mate ilitum EM lapen MLA barim Chandrakanta Terang Kahai kethan alam kejai alam neli montri dunpiklo, lake ahokpet alam si thanlo. Ilitum kurusar atum ta nangtum ning oi-ri, angthin langno pikpik, neli aphrang kurusar mani tungpik, sita neli kurusar angthin langno pik. Si amen tokdun longle pu ili tenede titi. Tenede titi, tok longle pu ke. Tok kangtang puji. Nelitum aphan arnam kethe. Amen ke tok longle puji. Hala ilitum pu arnam kethe, arni kethe, arnam asot, arni asot pupo, anke tok longlelo. Nangkethan ke hini ave. Lo kethan ason beta hini thom, ilitum charli nangji, anke hini avedetpo, chininedetpo, tenedetpo. Lasi, ilitum la tokjir abang ke do nangji. Lasi neli chini, non kedo-an akurusar ke angthin, angthin anone, angthin mepikpik, lasi si amen tame, ketok kacharli atum abang ke, ilitum than nangpo. Kali mana? Ete lapen isi alam ke ilitum nihu do. Nihu do pu alam abang ke neli methang ta nihu dam longlo. Laso alam kethan abang ke neli, hala alangtum aton amehailo, Martin Teron, hala ke Sabbath pusi pu Seven Day si kroi. Alang sopo abang, mane chongpeng hi do BA pass pen mat MA pass lo, kuni si do. Chongpeng hi mane choi ta, chethan arere. La choi ta mane lapu cherot plin, longpen cherot plin po. Anke ari chini ke chechor arere. Lahai la mane neli pulo. Lapu le Martin Teron non Seven Day principal. Nangtum Christian tahai ko. Sita nihu damtha. Hu pator hem ke nangtum. Nangtum ke sari pator asupi si pon. Lasi la seng pator dolang. Hoda nangtum nihu. Aron bari aron pen damtha. Medet thai. Athe neli example pilo. Neli methang tame, aphrang neli Sojong Don Bosco dunlo, jeko ningkan hini dunlo hostel, neli hadak pen phadar pen chobong dun mane katui. Aphi hostel aponji dunlo, Khasi ningkan thom dunlo, Khasi atum an chet, ano kam teng pret pret amat na expel det. Aphi Hojai Don Bosco dunlo la Ujit Ronghang do-i, hong are mai mai bula ta. Dora pelo, nelitum. Hadak dunlo, Hojai Don Bosco dunpo, address pen dunpo, uniform pen cinema lang dunlo iti. Sita, sita, school nepin na matric, school nepin ya pass ke pass iti. Aphi ano neli po latum complain ano neli po pha. Laso so chongpeng hi, class amde jaje po, class atum de jaje, school atum de po. Amat nihu, selang nama jalan nihu kachingkhan po. Amat neli ong adamang nong si damlo, andum throk kecho pen ke neli ta matric second division jene neli pass lo lasi. Lasi pini, hala, aron bari ma hirjume pensi neli ta. Na to hirjume ra, hirjume pensi MDC manlo, non ke CM manlo. Kali makan ang aton lo. Lasi, hala Martin Teron aphan neli thanlo, nangli, laso nihu damtha pusi neli, tangka ta rapdun na, lakh isi tangka. Rapdunlo, dam ta damlo, seng pator he. Chiklo jonni aphi vanlo, oklang pong hini hor pong ni. Pilo penang tai lo, uni liso po ke non pakka lo. Longpen choi ta, non ke chire chethak lo. Peso nanghai, nanghangpidunlo pusi nangputhu. Peso ta hangpidunlo pu. Kalima kanang mata. Kekroi kalima kanang mata. Lasi ilitum ke nangtum chethak. Chini nangji. Jerusalem. Hoda Israel adet. Israel adet ke ilitum pen kachingri dopik. Hoda ke Hemphu Jisu amahang kethekvek adim. Christian ke 9 point 1 ne la, James Hanse ke hai di mana Google search ate 1.91 percentage se. Aron Barim, Bidisar pen karkli atum hadak ke 75% do, isi Muslim. Hadak ke him pen ilitum le, hemang ta vela him pen karsi. Hadak ke isi velo kachingri. Neli damji po. Neli advisor lo Elvin Teron, Surjya Rongphar nelitum si ticket damlo, hadak ke study damji po. Amat neli akaprek asai ingdeng dokok amat damlongledetlo. Elvin Teron pen, hala Surjya Rongphar toi do, nangthan pakka lo, non anta hadak ke si arkli bomlang, lapen ke, lapen him karsi, hadak non ta dolang. Lapen ke latum ke, Jews atum ke, non ke America si cherai telo scientist ke thek nai nai lo. Halatum ke, lapen ke hadak ke engineering atum si choterlo. Lapen ke latum ilitum kachinglit ke, je piso pangni lo pulote latum ke tibuk pho hor bong pho pon nangji. Hadak ke. Halatum akhei ke. Lapen pirthe along nohok akhei ta ave. Ahong asopi chepangrilo. Pirthe along nohok akhei ta ave, ahong asopi chepangrilo ke. Te Jews atum pen nelitum si dokok. Ahong asopi ke van kartang kali, van me. Lake ilitum akhei. Lasi kachingri dopik ilitum ke. Lasi hala Nostradamus pu inut Greek amonit predict lo. Je pirthe pine pine aron dopikji ta. Belek belek aron dopikji. Alangli pulo. Hala ketaphek do neli hala Khorsing Bey abarim a-CM along pensi kevan. Laso amonit Greek amonit Nostradamus lasonsi kapredict. Je pirthe ahithi kangtui nai. Sining ame kloji pu lake. Lapen sining ame klo po ruvangji. Lapen ke hadak America alongsi laso ahithi kedoji pulo. Hala ke World Trade Center ke hadak me chodetlo ke. Lapen ke Bharat along ke, India along laso ta rechopi doji. Ahem kedo asakor si pithiji, ingchin pen pithiji pu lake, Indira Gandhi aphan ahem kedo atumsi kapithilo. Lapen ke laso asopo recho dopo, arloso abang mir pen kardom damat ingbok plungji pu, hala ta kapredict do. Lata inga lake Rajiv Gandhi bok, mir alek puka pidamlo, amai ingbok plunglo chilo. Lason dopik hala Sri Lanka, Pakistan, lahai alam dopik, lahai alam lapen ke Arnam kardom ahem, haladak church ahem si puke Arnam kardom ahem sonsi doji, dak monit thipikji, inut kaheno monit vangsi, dak pithi aji lata dolo. Lason ni ketok dopik last ke, kipu kang alang pira pike, pirthe along religion awar do-i ta. Dhorom amen pen ron doji. Lapen ke mo kerengji ke lake apan nai. Adhorom si doji lake Honghari Aranbari. Lahai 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 doke. Lasi dopo pirthe along. Lasi kroikpo pusi alangli ketok. Halaso ketok nangji pulote kitab ilong do. Lasi ilitum peda nelitum pine moheta pator sang hota than olo. Lapen ke po ilitum Terang sang ho sono Terang khai thanlo. Ilitum lason nim pavirvedet nangji aphan ke ilitum. Laso ilitum karkli kaphejo. Lason nim abang pavirvedetji aphan aron barim. Jitu ilitum Honghari pen patiripi ponsi pini ilitum dak kachingrum long, lata neli nangtum aphan, Honghari asong atum aphan neli choro nangtum ne, lasonsi ilitum chingki chethan bom nangji. Lason chingki chethan bomlo pulote, ilitum tame eklai vet dolo pulote, ilitum karkli kaphejo atum anim ta ilitum rengverpo, lapen ilitum anim ta ilitum pen nangchekak kelo ta avelo. Chingrum amei aphan suri pho longle development pilo don ma ilitum. Lapen ke Honghari aphan ta, Honghari dak West Karbi Anglong. Laso isi hawa alangtum nangthanglo, Karbi Anglong Autonomous Council pen longle pipon-etlo, lapen isi isi sai angdeng keklem ponji aphan ta bor-i ponpo pusi nangtum aphan pini pachinilo. Non mangli atum neli pu-etlo. Kaita emethang ajutang jubat ilitum chinghon nangji. Inim le ave te ekhai ke avelo. Ijutang le ave pulote ilitum khai kangthim pu kachipu ta le ave. Lasi jutang hino ilitum khai alelo. Kachingri kachethan inim kachinghon hino ilitum khai alelo. Lasi ilitum inim chinghon nangji. Kurusar atum nangthin langno ne, dak kedo-an ke angthin mepikpik si kachetong angselo. Inut bai nangthin kelangno do tahai. Lasi ilitum abang ke, halaso ajutang abang ke pavirsi kachingki kachethan, si eme kachethan. Neliphan ke lapuson nangputap dolang. Neli ke approve dolo. Neliphan ke, ho Nilip constituency along neli non ta Bilison Terang akhai do, hadak neliphan Aron Barim Honghari amei neliphan nanghanglo. Damlo, neli chethanlo, neliphan ke methang ingcham nangkorveklo dak ho. Methang ingcham nangkorlo, neli bihek la, bipik la, halaso ahut neli phi dak do, hala dak Mugasong, Mugasong Teron hem, Hala, kopi ade, putih, Ruti Phala. Lengke Teron ahem neli phi. Hadak do, Mogasong. Hadak ke je pharem thek pu. Non ason ke doctor atum do, doctor pator pi mana no methana dawai ke. Ore bi bol no methana dawai pini injection pini mati. Hala neliphan ke methan ingcham si kevang si nangkorveklo. Bihek lang. Class 3, class 4 lo. Nangkorlo, nangkorphli lo dak ho. Neli no, neli dak non dang pram do. Nangkor kanglo, ik abijang tholo, methan cham ning cham paka, amethan ta. Na pe na chongvir amethan. Amatsi injection chipipe pin pen, ho Mogasong Lengke Teron ahem damlo, dap throksi pharemlo. Philong, Philong arpi pen si kapharem. Pu pharemlo. Anke aphrang ke angmi dopik. Komchet, komchet amat, ni throksi aphi ke angmi avedet. Sarpikpiklo, non ke neli phi chevai la. Lapen ke non anta chipurpe pinlang, amek ta paramdet lang, lasi Honghari atum arnam, Aron Barim atum arnam, je karkli kaphijo atum arnam, power thepik, kali ma kalang, power ajakong thepik, ajakong thepik, laso pini methan ingcham kekor pen ke ne theklongveklo, netum ajirpo lo Dongkamukam, Phorbor Pathurapet, Chandra Singh Tisso. Methan ingkor, methan ingcham korlo. Methan ingcham kor amat, laphan abang ke injection chipipedetlo. Chiklo jora phi chang che, dang chipurlo. Methan ingcham asonthot. Tilot neli ekdom chardak hekhek amat. Arnam plangdet. Lasi ilitum, hulahai tame ilitum charlidun nangji. Neliphan abang ke, nangputhu abang ke, je inut banghini abang ke, social media keman. Je Tuliram Ronghang ke methan ingcham kekor pensi CM mandet pu. Kali lake. Lason ta neliphan, lason ta neliphan akoi nangpilang. Kartang. Neli kaita puet. Thekere aso meme, thekere aso rengre. Sining leng thok ta mehang chero apot. Lang alule, lang alile thuta ekeng arkong chero apot pu. Ilitum hala thekere abang ke ajo si kamintor to. Kali ma kalang. Thithe pinpin aphan kapithitoi. Thithe pinpin aphan apok along kopine thapo. Labang ke awak apran paino dakpo, apran pedamjui akam si klem. Hula sura thekere ke nangne. Kemesen. Kemesen e-ok apran pen chenglo. Ilitum keklem kedam asai angdeng anta kechunji aphan, Hemphu Mukrang Pira Singji aphan, karkli kaphejo pen ilitum akam, asai angdeng chokdet, lason athekere akurusar si nangji. Neli halason abang aphan kipu tap, kamentor tap athere, athekere aphan ke neli Tuliram Ronghang dotik ke pherere. Athe neliphan ke arti ke athiri ta dola pen nangpronglo, jita nang mi ta nangpronglo. Okoi pesal situ ke nangpip ta nangpiplo. Ada ke, sita neli ke, nang ta nangtu ahirjume pen, neli ke, aba Hemphu Mukrang Pirang Sija ahirjume pen. Ate neli ta, Aron Barim si charkli ver. Kaita hem angtar charkli. Bang nangmentor long te ako, kemesenji aphan neli ta voidun phit titi. Loge loge voi phit titi. Lasi nangtu ahirjume pen, pena pena pik pu thekthe, pini an ke neli ta, Hemphu Mukrang Pira Singja ahirjume pen, Arnam ahirjume pen, karkli kaphejo ahirjume pen, neli nang ta, jara bemar ta avelang, pini kengtang kringlang pena pena pik pu thekthe. Lasi pi apotlo ma, neli ke, kekroi, ma dhorom ma kekroi kroi pakka nangji. Arnam ke, henone, monit si kaheno, kali ma kalang, Arnam ke mesen pu jok kachini. Lasi ilitum kekroi Arnam aphan ke ilitum chinghon pakka nangji, lapen kroi pakka nangji. Laso abang atum pupu, jela, si karkli ta, hala ke arkli ta bare, hala ke si arkli ta me, hala klem ta bare, te nangklem ta bare pulote nang kurusar atum ta chokche pulote kapekengdunji, akurusar ta nang dar pudo.